Ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Bobagra ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Dipramotha ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Dipramotha ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Gubuni parti yakari fainai jogno जों खाबाय खबाय लामसगो, lamsogo, lamsogo, Gubuni parti yakari fainai जों खाबाय खबाय लामसगो, lamsogo, lamsogo, Bobagra ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Diprasa ayuk lokthong, ayuk lokthong, ayuk lokthong, Bobagra ke, jai, Bobagra ke, jai, Dipramotha ke, jai. Belai hambai chini ko borok news media rok no sung tini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk ko 36 polling station oro jung phaika door to door jung thangnai tini o jaga jung nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukung o jaga o 8 jon voter tongo jung khnaka ke oba haike no borok sekang ni simi borok bahai no IPF tirogo samung khlaika khlai tongo hinpano borok paithak nai nei khaje Bubagrani mokoli muktui nubui borok soimalia jengno thasingo saikhnarikha Bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khaiphaimani gobang ma asuk thai kotor kotor bini tongthok chathok bebak no yakari Bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak chaya tutui phano je sopre jagai dofani bagi bo samung tangtongman abono nubui bongni bekha soilia jeng jesa panung situng Bubagra no logi suk sinai ni borok tini oro khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsogo chini logio tongo chini okra bai monihar chini takhuk jiten obaike teu kobangma chini timo tongo jeng oro phailajak tongo jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borok ni butar tongo plus nokni borok bote phatar ro baksa tongo tabuno jora jot manjakliya hinpan bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbaino Bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk chine ni borok ni gosika engka jeng borno jeng khabai khukbaino lamsogo tai bwskangni salrogo borok ni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi engkai Bubagrani akkubuini lamano kebo kasui manya abono Bubagra jungno logirikha jeng tipratto farok thanchangkha belai belai hamai